King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O kalinis-linisan a Maria, aduan mi pu keka ing grasyang makaragdag king kasalpantayanan mi, at pagamu-amu mi ing pakiabutan mi sa king Dios, ing pasalanu sa isip ding anggang makarang ding danumdum ning kasalanan. Ikalat mu sa ing kayarian ning Dios, ilako mung pakarayu mu kekami ing kabalantugan, at daptan mu ing labuad ning Pilipinas, lalung-lalu na iting balayan, yang maging lusuk nang ligaya ing mie king kasalpantayanan, at ding sablang memalen manatili lang makayagum king Santa Iglesiang Romana anggang tung king bie ra. O kalinis-linisan a Birhen, laus pu king lub ku ing pamagnasa kung tupad king matibe kung kapangakuan a manalangin ku aldo-aldo, at pangadyan keka ing Santo Rosario. Dapot ing kalukan ku't kainan tutung maragul at makapanangganyu nung e mu ku pu saupan. Pitatakutan ku king nung e mu ampunan, mayalang kabaldugan ing kapanganakan ku. Pakiabut mu pu sa pu kaku ing grasyang e mu ing aparangalan da ka kaniting masampat a dapat. Nune pa naman ing nabangnan ku ing banding pamagkasipag king pamanalangin, uli ning sinta mu king kasantu-santusan a pusu nang Jesus, at anting upayang apakirasan ku mi iting lugud, pangadyan ku keka deting makatuking panalangin. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Good morning po. Ori ini na.